Voilà, musidɓe, on wonɓe suivre Assistance humanitaire d'urgence ɗo kugal ko wonti ɗon. Assalamu aleykum. Mi salmini on hoore teddungal, musidɓe, mi yetti on muraadu moƴƴuru. Haray lan salmini on ko fota wona seeɗa, musidɓe. Ndaare huunde tawata no yurmi ko fota wona seeɗa. No yurmi muraadu moƴƴuru, musidɓe. Haray piiji ɗin ɗi wela fii. Musidɓe, ndaare neene gooto meɗen mo. Hiɗen ka meɗen Sierra Leone. Haray ko non woniri meɗen salmini on, meɗen jarni on. Haray neene o boobo ɗo, hannde haala waawata. Waawata daragol, waawata yawgol. Bini malle nawnare, musidɓe. Haray no anndirɗon non, ko mission woni ko addi en ka meɗen Sierra Leone. Ɓay ɓe humpitike fii meɗen, ɓe nulani en, en ari han ka suudu, mi yii kañum neene boobo. No yurmi ko fota wona seeɗa. Haray non on neene boobo mo yetton ɗo, ko adden no wownuɗo ndaargol golleeji men ɗin. Hay ko nawni ɓe makko ɓe ndaara émission ji men ɗin, ɓe raɓɓito ɓe yumma makko. Ça m'a touché au fond du cœur de voir son état aujourd'hui, mesdames, messieurs. On fof moɗon imme wallitoɗen, waltoɗon lan, on va tenter de traiter la maman. Ça fait vraiment pitié, ça fait très mal au cœur. Haray musidɓe, on tini piiji ɗin ɗi wela fii. Quand je vois cette maman, oui, elle peut pas, elle m'a dit qu'elle peut pas parler. Waouh. Ça fait vraiment pitié, ça fait mal au cœur. Non, hay so wullaali. Hay so wullaali. Hay so wullaali. Non. Fanke de Bounel. Inch'Allah. Elle est en Sierra Leone, mesdames, messieurs, comme vous le constatez. Inch'Allah, ensemble, accompagner les membres de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. On va essayer de déplacer une voiture. On l'envoie en Guinée-Conakry pour son traitement. Je vous le prie humblement, regardez une maman qui verse les larmes. C'est vrai qu'elle ne s'attendait pas que je vienne dire bonjour, voir son état. Mais rien n'est exclu dans la vie, mesdames, messieurs. Il faut meɗen wallindire. Vous allez m'assister pour qu'on puisse payer son transport, pour qu'elle fasse son traitement en Guinée. On tini musidɓe, hiɗen tengini hanta ko pellet. En anndaa nawnaare ko nangi mo taw. Mais mbaadi nawnaare makko nden, hino holli sonnaajo goo kadi, o heɓuno ɗum ɗon ka meɗen ton ɗe, min naɓiri mo e clinique wonɗo ka meɗen, jeytani mo. En anndaa si ko kañum ko mbaadi ndi woni ko nande musidɓe. Haray ko anno e waaten hollugol. Haray kala wonɗo suivude Assistance humanitaire d'urgence, haray ko anndi ngolle ko musiɗɗo meɗen Guinéenjo, daakiiɗo ka meɗen Guinée to woni ko wonno kama e koya ton ɗe, wari ka meɗen nga o nawni, ɗo ni himo ka suudu yumma makko, kono piiji ɗin fof wata ko sifaade musidɓe. Ɓe maapi ko muraadu moƴƴuru. Mi yi'i ɓiɓɓe makko ɓen, tawata ça touche au fond du cœur quand je vois les enfants, hara ɓe ɓadi yumma maɓɓe, mari ɓiɓɓe njowo kono ko paykoy ɓe janndaali tawo, tawata ɓe mara feere ñawndugol yumma maɓɓe. J'ai vu tout de suite la maman, o ɓadi, o waali hoore koyɗe bobo on. En fait, je comprends. C'est tellement pitié, mesdames, messieurs, je sais même pas comment vous expliquer toute cette histoire. Haray musidɓe, ndaare neene bobo on hannde no wayi non, o tori on jeeji on, no wallito Assistance humanitaire d'urgence, on va traiter sa maman, Inch'Allah. Sa maman ne peut pas parler. L'enfant voit tout ça. Ma chérie, ɓadiɗo. A jam. Ta ɓiɓɓe maɓɓe goo. Ko a woni tambitaade nen ma. Kono wonɗaa ɓe dankorde. Dankaade ɓe. So ɓe wulli, jeeɗa ɓe fanku, mi yeetooɓe, ɓe haala, ɓe heɓɓay ɗo ɓe wulla, ɓe waawataa haalugol, ɓe waawataa yewgol. Jeeje mum, ɗum ɓe multan, ɓe fanku, ɓe yaha. Ɓe hayfanay ɓe. Kono woni faale mon hannde? Ko ɓe yiɗi, ɓe waawa yewgol, ɓe haala. Ɓe wonira ko ɓe wonirnoo non, ɓe dankori non, ɓe wonnoo min dankorde non, ɓe dikka ɓe dankoroo min non kadi. Ɓe huppana min teni. Ɓe immoo ɓe huppana min teni, ɓe ɗowta min ko heppa. Ɓe yaha ñande o ñande ɓe ndaara si ɓe ko heppa. Ko ɗum min faalata kadi. Allez, mes amours, encore une fois de plus, ensemble, on va se donner les mains, on va traiter cette maman. Aujourd'hui, elle est avec ses enfants. Mais comme vous le voyez en image, en fait, nous n'avons pas les moyens pour son traitement. Je sais qu'une seule personne peut financer pour le traitement de cette maman. Ensemble, on va sauver la vie de cette dame. Comme a dit bien ses enfants, ses enfants ont besoin de regagner l'amour maternel. Les enfants ont besoin de voir leur maman en train de leur surveiller à l'école. Quand tu as un enfant, quand tu es une mère de famille, tu vas comprendre la douleur de ces enfants. Alors, si vous avez confiance encore une fois de plus à nos actions humanitaires, nous vous le demandons humblement de nous assister parce que ça fait mal au cœur, ça fait vraiment pitié. En tout cas, nous vous promettons, Inch'Allah, si nous obtenons la chance de la faire venir en Guinée, nous aussi, on va se lever, Inch'Allah, au matin, midi et soir, voir si on va obtenir son traitement, Inch'Allah. On fera de notre mieux, de toute façon. C'est vrai que nous sommes à Sierra Leone, c'est pour une mission bien déterminée, hein. Mais là, on ne peut pas voir aussi l'état d'une maman comme ça et abandonner la maman. Donc, ensemble, faisons quelque chose. On dit qui veut peut, hein. Donc, vous et nous, vous les partenaires, on va se donner les mains pour le traitement de la maman. Donc, ma chérie, haray donc on en manani, eɗen ndaarde ɗe balɗe si Allah muuyi men heɓa no ɓe yaara ka meɗen Lagine. Inchallah, min ndaara si ɓe naɓa ɓe ka laptaan, hara ɓe waalaki ka suudu, no gasa Allah walla ɓe fuɗɗo haalugol, ma ɓe fuɗɗo yawgol, hara ƴetta yumma maaɗa. Nan nen, nene Fanke nani, Fanke dugu nene, Fanke nan, d'accord? Hay so wullaali. Très bien, comme ça, comme ça, bien. To wullu nan nen, bien. Donne-moi sarbeti, mari ma douce. C'est seulement les enfants qui peuvent le faire pour les mamans. Encore une fois de plus, vous les enfants, soyons des enfants bénis. N'abandonnons jamais nos mamans. Même si les difficultés sont là, supportons les difficultés comme est en train de regarder l'état de la maman, mais sa fille est à ses côtés. Elle est en train d'essuyer les larmes de la maman. Si elle avait les moyens, elle allait envoyer sa maman à l'hôpital, hein. Mais malheureusement, elle n'a pas les moyens. Donc ensemble, on va aider la maman. Merci de la confiance. C'est l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Cette fois-ci, nous sommes en Sierra Leone. Une mission, Inch'Allah, on va l'amener en Guinée-Conakry pour son traitement. Chacun pour quelque chose. 100 000 fanda, 200 000 fanda, 300 000 fanda, 1 million fanda, 2 millions fanda, 3 millions fanda. Aada jogoto pat kadi si ƴettani men charge maɓɓe, min naɓa ɓe ka laptaan, min ndaara si ay fanay ɓe. Waouh, l'espoir est permis, hein. Regardez, aujourd'hui, elle sourit. C'est très important. Waouh, je suis contente. Encore une fois de plus, mes amours, prenez bien soin de vous. Au revoir.